Mõni inimene sünnib siia ilma, sest tal on mingi kõrgem eesmärk. Ta teab seda ja ta ei anna alla. Ükskõik, mis ka ei juhtuks. Joel Juht on minu jaoks inimene, kes on, võib öelda, muutnud terved minu suhtumist ellu. Ma ei tea, kas ta ise teab, kui palju ta tegelikult minu elu muutnud on. JJ Tantsukool on kasvanud välja ühe inimese unistusest. Muuta midagi läbi tantsu. Mul on olnud nagu treener, kes on minu jaoks täitnud võib-olla seda sama nagu vanema venna rolli. Võt. Ja ma olen nagu väga tänulik selle eest. Ma jään elu lõpuni tänulikuks selle eest. Kui ma leidsin tantsu, siis ma leidsin selle, milles ma saan paremaks inimeseks. Vaatamata sellele, et tüdrukud on astunud lavale juba mitmeid kordi, ei olnud ükski esinemine pannud nende südameid nii ärevalt pekslema, kui päev, mil nad tahtsid astuda Joeli ette, et talle lihtsalt öelda aitäh. Joeli elu on ristunud väga paljude noorte inimeste saatustega. Nii mõndagi neist on ta väga suurel määral muutnud. Siia Kreutzwaldi hotelli kutsub Joeli hea sõber Monika teda vaatama talle teadolevalt reporteri videot, kus ta peab siis hindama noorte tantsijate oskusi. Ma panen telefoni hääleta peale. Okay. Telefoni võib üldse mulle anda. Kui mida kõndsa võtta Tegelikult hakkab ta sellelt videolt nägema just kui tänu telegrammi, mille on saatnud talle need samad noored inimesed, et ta saaks ka tegelikult aru, kui suure panuse on tema nende noorte ellu annud. Kõik see, mis ma olen saanud, mis mind on kasvatanud otseses mõttes, on tulnud Joelilt ja nii-öelda tema loodud sellest väärtuste ringist. Et mingis mõttes me võime kõik öelda, et Joel on meie teine isa. Et kõik see, mis ta on nii-öelda annud, et nii-öelda suure panus andnud meie enda vanematele. Joel Juht on minu jaoks inimene, kes on, võib öelda, muutnud terved minu suhtumist ellu. Ma ei tea, kas ta ise teab, kui palju ta tegelikult minu elu muutnud on. Joel tuli minu ellu siis, kui olin 16. Ja sellel hetkel oli minu elus väga tormiline periood. Mul oli kodus väga keeruline. Mul ei olnud sealt otsest tuge. Mu ema oli haige. Ja ma hulkusin ringi ja otsisin ennast igal pool erinevates kohtades. Kui ma leidsin tantsu, siis ma leidsin selle, milles ma saan paremaks inimeseks. Lenel sattus Joeli juurde talle väga raskel perioodil, kui tema emal diagnoositi kolmanda staadiumi nahavähk. Mu emal läks katki sünnimärk ja tuli välja, et see on vähk, nahavähk ja selle staadium oli kolmas või neljas. Ja sealt edasi algasid siis kõik raviprotseduurid, mida vähile tehakse. Lõikus, kiiritus, keemia. Ma lootsin kogu aeg, et ta läheb paremaks. Ühelt poolt oli see lootus, et läheb paremaks, aga teiselt poolt ma nägin, et iga päevaga läheb järjest hullemaks. Ja oli päevi, kus ma istusin tantsustuudios, sest ma ei julgenud koju minna, sest ma ei teadnud, on ta elus või ei ole. Ja mul oli nagu sees täielik hirm, et kuidas ma sinna lähen, mis pilt mul avaneb, kui ma jõuan.
ja ma kartsin seda, et kuidas ma hakkama saan, kui see juhtub, et ma pean kõigega tegelema üksi, kuna mul ei ole ühtegi teistsugulast ka, siis see hirmutas mind väga. Ja ma üritasin olla talle toeks, aga samas ka temal tekis nagu tagasi vaate hetki, kus ta ise juba oli põhimõtteliselt ennast kirjutanud mitte elavate nimekirja ja tema, ma pidin võitlema nagu tema emotsioonidega ja tema sisemise nagu valu ja vihaga ja samal ajal üritasin olla positiivne, aga oli päevi, kus ma tundsin ka, et ma enam ei jaksa lihtsalt. Sellises olukorras oli Lenel tihti tunne, et haletsusest on saanud viha. Viha kõige ja kõigi vastu. Viha olukorra vastu, millest tundus, et väljapääsu ei olegi. Ma olin vihane nagu selle peale, et ta ise ka ei usu endasse, et ta tahab alla anda ja ta juba ongi selles kohas, et on kõik. Ja ma olin vihane, et ta ei taha võidelda. Ja see tekitas mulle nagu trotsi ja kurbust ja meeleheidet kõik segamini. Aastaid kestnud võitlus Lene ema jaoks lõppes siis, kui tütar oli 20-aastane. Joelist sai tema jaoks inimene, kes hakkas tema emotsioone ümber kujundama. Minu jaoks oli sellel hetkel ropendamine ja valetamine parimad sõbrad. Et ma arvan, et minust oleks saanud hoopis teine inimene. Et kindlasti mitte see eeskuju või selliste väärtustega nagu praegu. So right, so fresh, so five, no less. So right, I just flex, but you can't get me out of her hands. Läbi tantsu hakkas tüdruk vabanema valust ja vihast. Tasapisi kujunes temast inimene, kes oskas elust ka rõõmu tunda. Rely on yourself, rely on yourself, yeah. Rely on yourself, make it happen. Minu jaoks nagu kõige olulisem lause on olnud see, et Joar ütleb, et kõik läheb mööda. Et kõik läheb paremaks. Et kui mina olen läinud tema juurde mures näoga, et mis nüüd küll saab, siis ta on selle peale lihtsalt kergelt muhelenud ja öelnud, et aga me oleme ju olemas, sa ei ole üksi. Ma ei tea, kas ta ise teab, kui palju ta tegelikult minu elu muutnud on. Mari oli juba aastaid Joeli käe all tantsimisega tegelenud, kui tema elu raputas üks väga traagiline sündmus. 3 aastat tagasi. See oli siis 2014 aasta, oli selline õnnetusjuhtum väga ootamatu kogu minu perele. Ma lõpetasin Tallinnas treeningu. Hilisõhtul me valmistusime Soome esinema ja pidin minema oma venna juurde ööseks. Ma ei saanud oma venda telefoni teile kätte. No, eks seda ikka juhtub, et vahepeal inimestel on telefon välja lülitatud. Aga kui ma jõudsin siis ööbimiskohta või kus ta elas, siis ainult minul oli tema koduvõti ja tema lendal. Siis kahjuks esimene asi, mis ma sealt eest nägin, oli siis minu vend, kes oli omal tahtel nagu otsustanud lihtsalt sellel hetkel elust lahkuda. Esimene inimene, kellel ma edistasin, oligi minu treener. Et see on minu ema või isa või keegi, see oli kohe automaatselt Joel. 3-4 öösel oli tema see, kes koos oma elukaaslasega siis sõitis kohale. Mari oli esimene, kes oma venna surmast teada sai. Tema ülesandeks oli paraku viia see uudis ka teistele pereliikmetele. Tollest hetkest pidi saama temast tugipunkt oma perele. Sellel hetkel, kui Joel tuli ja me seal olime, siis ta andis mulle väga olulise sõnumi edasi, mis tegi mind tugevaks. Ehk siis ma sain aru, et isegi kui sellised asjad elus juhtuvad, ei tohi oma elu seisma jätta. Minu ema juures me ootasime minu ema koju, vend läks isale järgi ja võib-olla kõige raskem hetk oligi see, kui
selle hetkeni me suutsime olla tugevad vennaga, kui me nägime seda, et meie vanemad tulid, said positiivselt kokku ja kallistasid meid ja see oli see hetk, kus me mõlemad nagu totaalselt nagu murdusime. Et see oli nii minu jaoks kui ka üleüldse pere jaoks võib-olla kategooriline muutumine ja mõistmine, et kui oluline on üksteist hoida. Peale seda 2 kuud suhteliselt iga nädalavahetus minu treener sõitis Tallinnast Põlvasse siis. See on täiesti hämmastav, kuidas üks inimene tuleb ja räägib tund aega ja peale seda oli meie pereenergia nagu täiesti totaalne teine. Ma ei tea, kuidas see võimalik on, et ta suudab nagu inimese elu nagu nii hingepõhjani muuta. Meie jälg ei juhtu. Asi ei ole kunagi olnud ainult tantsus või ainult selles, mis me teeme, vaid asi on lihtsalt selles, et me oleme nagu läbi selliste asjade sündmuste nagu kokku kasvanud. Kui ta muidu on olnud kogu aeg toeks ja kogu aeg nii-öelda nõu ja juuga abiks, siis võib-olla üks hetk oli see, kus nii-öelda ilma tema abita ma võib-olla ei oleks teinud seda, mis ma tegin. Et oligi siis mõned aastat tagasi, olin kodus ja siis sain sellise nii-öelda sündmus osaliseks, et kõrval toas heitis hinge minu ema, kes oli hästi noor, kui ta suri. Ja see kindlasti sellel hetkel, isegi kui ta ei oleks olnud minu ema, siis nii-öelda lähedas inimese surm on nagu asi, mis ütleb nii, et lööb rajalt natukene maha. Ja kuna sellel päeval oli, samal päeval oli meil suurt nii-öelda võistlustulekul ja kõik nii-öelda lootsid minu peale ja ma ise võib-olla sellel hetkel arvasin, et ma ei saa sellega hakkama. Et ma ei saa sellega hakkama, et nii-öelda ma tiimile toeks olla ja sinna kohale minna ja see ära teha. Aga Joel oli see, kes siis nii-öelda päästis päeva ja ta helistas ja ütles, et nii-öelda see, mida ta teeb kogu aeg, süstib enesekindlust, süstib usku, süstib seda, et sa saad hakkama. Et ma suutsin seal laval anda endast 100%, sest et ma teadsin, et ma saan anda enda eest kõik ja ka kasvõi oma ema eest kõik ja tantsida, sest et ma saan seda teha, sest et mul on see võimalus, sest et ma olen seal koha peal ja ma saan seda teha. Joeli ülesanne oli talle selgeks teha, et ükskõik, mis sinu elus ka ei juhtu, tuleb leida enda sisemine jõud, pea püsti tõsta ja oma eluga edasi minna. See, et Joel suutis meile luua kuvandi, milline ühe terve inimese elu on, see on hämmastav. See on midagi, mitte keegi ei saa seda enne öelda, kui ta ei ole seda näinud, kui ta ei ole seda kuulnud või kui ta ei ole sellest unistanud. Kõik need inimesed, kes siin on, kellega ma olen siin juba üle 10 aasta olnud, ongi minu jaoks põhimõtteliselt pere eest. Eeva oli vaid 15-aastane, kui tema ema koos paljude teiste eestlastega Soome paremat elu otsima läks. Pidin ise hakkama saama väga paljud asjadega. Et mis pani mõnes mõttes väga proovile, aga samas tegelikult ma olen nagu tänulik selles suhtes, et mu ema usaldas mind ja ma tean ka seda põhjust, miks ta usaldas mind, ongi see, et see keskkond, kus ma olin, et ta teadis, et ma ei hakka nagu mingid lollusi tegema ja suures osas ka tänu Joelile, kuna tal oli ikkagist Joeliga see kokkupuude olemas, siis ta lihtsalt usaldas mind jätta siia üksinda. Et paljud võib-olla mõtlevad, et kuidas üks ema nagu jätab oma teismelise tütre niimoodi üksinda Eestisse, aga see ongi see,
see usaldus, mis oli siis minu ema, minu ja Joeli vahel, et see asi sai niimoodi olla. Et Joel oli kindlasti see inimene, kes pakkus nagu siis sellel hetkel, kui ema ei olnud, kes pakkus mulle seda turvatunnet. Ja see on, noh, minu arvates on see noorele tüdrukule või noorele neiule nii tähtis, et sul on olemas nagu see isik ja just, noh, ma ütlen, et meessoost isik, et kellele sa saad nagu vahepeal toetuda, ehk siis isa suurem vend, et kuna mul ei ole seda olnud elu jooksul, siis Joel nagu suurel määral täitis seda rolli. Joeli sugused inimesi kahjuks ei ole siin maailmas väga palju, aga võiks olla rohkem. Et kõik see korraga 2016 aasta minu ja minu pere jaoks. No, isa ka ütles, et seda aastat kunagi me ei meenuta, et see lihtsalt oli niivõrd raske. Aga mina leian lihtsalt seda, et see oli aasta, mis muutis meid kõiki tugevamaks. . 2016. aastal avastati Kerlil lümfivähk. Ma olin just sellel hetkel, ma olin emaga söögilauadega. Isa oli elutohas. Ja siis arst helistas, ütles, et jah, et vastus tuli, et teil on lümfoom. Siis ma rääkisin see natukene, siis ma juba emale sosistasin, et jah, et on nagu see haigus on ju. Ma panin telefoni kõne ära, hakkasin nutma hetkeks. Ema tuli, kallistas mind. Siis ma mäletan, mütsin isale, karjusin, et isa, mul on raha vaja, mul on parukas vaja osta. Siis ta oli mingi, mis sa räägid? Mul oli üks hetk, üks öö, mul oli tunne, et ma ei taha siin elus olla enam, sest et mul oli nii vastik. Aga kui see öö möödus, mul oli uus päev ja ma teadsin, et ma tulen sellest välja, sellepärast, et mul oli see tantsukool ja mul oli see energia, mis ma siit saan, see oli mul kogu aeg olemas. Sest nii Joel, mu treener Katriin, Joel elukaaslane oli mu kõrval, treenikaaslased oli mu kõrval ja mu kõrval oli tants, kuhu ma teadsin, et ma tulen üks päev tagasi. Ma algul kantsin parukat päris, mitte pikalt, aga ma kantsin seda ja siis ma mõtlesin, et aga miks, see ei ole mina. Ma panin üles avalikusesse pildi ja selle lühikese nagu jutu, mis minuga on. Ma olin siis täiesti kiilakas ja mäletan, Joel oli üks esimestes, kes kirjutas mulle, et see on nii vahva, et ma nagu sellest mõtletus parukast loobusin. Et oli nii uhke minu üle, et ma nagu julgesin tulla nagu sellest välja ja nagu näidata avalikusele, et mis mul on ja kes ma olen. Ja see andis veel loogu juurde, ma olin nii uhke enda üle, ma käisin pea püsti ja ütlesingi, jah, ma olen kiilakas. Aga mind ei huvita see, sest et ma tean, et ma olen ilus ja ma tean, et minu kõrval on inimesed, kes arvavad, et see on lahe. Ma lihtsalt tahandada südamest tänada selle eest, et ta ei annud selle tantsukooli puhul alla. Sellepärast, kui ta oleks alla annud ja selle tantsukooli ei oleks minu elus, siis ma tõesti ei tea. Ma isegi ei pruugiks olla elu sellepärast, et vähi puhul see ikkagi on seal olemas protsent, et sa võid ära surra. Aga ma lihtsalt nagu tunnen seda, et see positiivne energia ei lasnud mul vajuda sinna musta auku. Ja see tantsukool lihtsalt hoidis mind niivõrd üleval. Sa võid püsti tõusta. Nüüd sa tuled minule järgi, on inimesed, kes tahavad sind tänada.
tänada selle eest, et sa oled mulle alati toeks olnud kõik need aastad ja tegelikult mitte ainult mulle, vaid ka terve minu perele. Et ja kõige raskemal hetkel, nii et see on, ma olen südamest sulle alati tänu eks selle eest. Tahtsin tänada nende ilusate sõnadest, mis sa mulle tol päeval kirjutasid, kui ma selle pildi poisitsin ja ma tulin avalikusele oma looga, et need sõnad läksid tõesti korda. Joel, tahan sind tänada, et sa oled alati olnud olemas ja nii mina kui ka kõik teised on sulle, ma arvan, elu lõpuni tänulikud ja aitäh, et sa oled loonud sellise koha. Aitäh sulle selle eest, et mul on täna koht, kus olla, et ma ei ole üksi ja et sa usud inimestesse selle jõuga, mida enamik inimestel lihtsalt ei ole. Aitäh kõikide muutuste eest, mis sa oled algatanud. Ei Joel, kas sa ise saad aru, kui suure jäljes oled jätnud nii paljude inimeste ellu? Selles mõttes, et ega niimoodi ei saagi aru. Et selles mõttes, et kui sa nagu teed mingit tööd, vaata, mingi asi muutub nagu elutööks, siis sa nagu ei pane nagu seda enam nagu tähele, et see on nagu loomulik osa. Et sa lihtsalt teed ja teed ja teed ja kui sellest keegi ka mingit kasu nagu saab ja, või mingit muutust tekib mingi ajaga, siis on ju ainult tore, aga paraku on nagu see, et nagu sellised hetked nagu täna, et sellised head asjad jäävad väga tihti nagu märkamatuks. Sinu puhul on see, et me näeme sind nagu särava tähena. Kuigi me teame, et siin südames sügaval sees on üks õrn hing, kes kui siia nagu koputada, siis see õrn hing tunneb ära selle teise õrna hinge, kes vajab abi. Et need noored inimesed, keda sina täna viid tantsuteele, saatejuhid ei kunagi võtta. Need noored inimesed üle kogu terve Eesti, tänavad sind selle väga sügava, väga sooja jälje eest, mis sa oled nende südamesse jätnud. Ja et sul oleks jõudu, jaksu ja seda sama entusiasmi veel pikkadeks aastateks, et sa jaksaksid seda koormat kanda. Kallikene, palun. Suured tänud. Kõikide nende noorte eest. Jumal taevas teha.